Lëndö na jɔ wä dhɔŋ wei wut cïn mian ye rɛɛc. Wun wä Apareŋ wun dak alë bï jam kaya. Mɔr Apareŋ ka cieŋ ala mɛt, mɔr ya kuc ku kuei. Dhuëŋ mɔr ajuëc, ke lëu na jɔl wä dhɔŋ wei wut cïn mian ye rɛɛc. Wei ye Apareŋ wun dak alë bï jam kaya. Mɔr Apareŋ ka cieŋ ala mɛt, mɔr ya kuc ku kuei. Dhuëŋ mɔr ajuëc, ke lëu na jɔl wä dhɔŋ wei wut cïn mian ye rɛɛc. Wun wä Apareŋ wun dak alë bï jam kaya. Mɔr Apareŋ ka cieŋ ala mɛt, mɔr ya kuc ku kuei. Dhuëŋ mɔr ajuëc, ke lëu na jɔl wä dhɔŋ wei wut cïn mian ye rɛɛc. Wei ye Apareŋ wun dak alë bï jam kaya. Mɔr Apareŋ ka cieŋ ala mɛt, mɔr ya kuc ku kuei. Dhuëŋ mɔr ajuëc. Ka ke gam ku dɔŋ wä Mabiöör. Ca wut wä Mabiöör cï rɔt la. Nɔŋ ke piɛth cï bä rɔt piŋ we wur ku jɔ thëë. Ca wut wä Mabiöör cï rɔt la. Ka ke gam ku dɔŋ wä Mabiöör. Ca wut wä Mabiöör cï rɔt la. Nɔŋ ke piɛth cï bä rɔt piŋ we wur ku jɔ thëë. Ca wut wä Mabiöör cï rɔt la. Liri ya in bana weŋ piööc ma cek dïït ë bɔc. Ë cath ke leŋ nɔm ma cek dïït ë Apareŋ. Mɔr aya ke cath ke leŋ nɔm ma cek dïït ë wunda. Mɔr wä ke deŋ wä, ë cath ke leŋ nɔm ma cek dïït ë Apareŋ. Mɔr aya ke cath ke leŋ nɔm ma cek dïït ë wunda. Ë cath ke leŋ nɔm ma cek dïït ë Apareŋ. Mɔr aya ke cath ke leŋ nɔm ma cek dïït ë wunda. Mɔr wä ke deŋ wä, ë cath ke leŋ nɔm ma cek dïït ë Apareŋ. Mɔr aya ke cath ke leŋ nɔm ma cek dïït ë wunda. Luɔi dhuëëŋdiɛ̈ piɔ̈u thok, yïr ku piɔ̈u thok, jiɛɛm ku piɔ̈u thok, Mabiöör wä piɔ̈u diɛk anhiaar cïn ke lɔ bä yɛn ye akɔɔr. Wä ye yen ke piɔ̈n Apareŋ yen tiɛɛm ke piny ëbɛ̈n. Mabiöör wä piɔ̈u diɛk anhiaar cïn ke lɔ bä yɛn ye akɔɔr. Wä ye yen ke piɔ̈n Apareŋ yen tiɛɛm ke piny ëbɛ̈n. Riɛl luɔi piɔ̈u thok, luɔi dhuëëŋdiɛ̈ piɔ̈u thok, yïr ku piɔ̈u thok, jiɛɛm ku piɔ̈u thok, Mabiöör wä piɔ̈u diɛk anhiaar cïn ke lɔ bä yɛn ye akɔɔr. Wä ye yen ke piɔ̈n Apareŋ yen tiɛɛm ke piny ëbɛ̈n. Mabiöör wä piɔ̈u diɛk anhiaar cïn ke lɔ bä yɛn ye akɔɔr. Wä ye yen ke piɔ̈n Apareŋ yen tiɛɛm ke piny ëbɛ̈n. Wun wä Mabiöör cï dhil, cieŋ ka yaŋ ma cï ya wä thɔŋ Mabiöör ka kiën tiaam ɛn ke ric tururir. Thɔn yök thɔn col ca wul wä nhial. Ca wul wä thɔn ku Mabiöör ku kuai kɔc. Tururir. Thɔn yök thɔn col ca wul wä nhial. Ca wul wä thɔn ku Mabiöör ku lɛ̈ wä yaŋ. Tururir. Thɔn yök thɔn col ca wul wä nhial. Ca wul wä thɔn ku Mabiöör ku kuai kɔc. Tururir. Thɔn yök thɔn col ca wul wä nhial. Kënë abï thiäŋ many kuɔn bï lueel. Kën dhuk kueer ë linyïn, acie dhoŋ abï ke tɔ̈ nyan lɔ bä yaŋ. Kan ë tueer ë nyan cï bɔ̈ ŋuɛ̈ɛ̈n, tueer akuɔl ë maliön many kuɔn bï cïïr. Kën dhuk kueer ë linyïn, acie dhoŋ abï ke tɔ̈ nyan lɔ bä yaŋ. Kan ë tueer ë nyan cï bɔ̈ ŋuɛ̈ɛ̈n, tueer akuɔl ë maliön. Mat wɔ ke wɔ cï röt bɔ̈ɔ̈m ë lueth cuk röt bɔ̈ɔ̈m jë tak. Piny Jiëëŋ aye thok nïn awok ka duɔɔr piny maŋaarɛ. Ca wo waai wo tɔ̈ në mi cïr, thɔn dek mi cïr rɔn ciɛɛk wɔ. Piny Jiëëŋ aye thok nïn awok ka duɔɔr piny maŋaarɛ. Ca wo waai wo tɔ̈ në mi cïr, thɔn dek mi cïr rɔn ciɛɛk wɔ. Piny Jiëëŋ aye thok nïn awok ka duɔɔr piny maŋaarɛ. Ca wo waai wo tɔ̈ në mi cïr, thɔn dek mi cïr rɔn ciɛɛk wɔ. Na cuɔɔr cï deŋ luan, anyi jöŋ ater ayeŋ wɛ̈ɛ̈c. Cuɔɔr cï deŋ luan dït, anyi jöŋ ater ayeŋ wɛ̈ɛ̈c. Cuɔɔr cï deŋ luan, anyi jöŋ ater ayeŋ wɛ̈ɛ̈c. Cuɔɔr cï deŋ luan dït, anyi jöŋ ater ayeŋ wɛ̈ɛ̈c. Cor nyaar tueny dhor, lagu tueny dhor, lɛn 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 cor nyaar tueny dhor, lagu tueny dhor. Na cuɔɔr cï deŋ luan, anyi jöŋ ater ayeŋ wɛ̈ɛ̈c. Cuɔɔr cï deŋ luan dït, anyi jöŋ ater ayeŋ wɛ̈ɛ̈c. Cuɔɔr cï deŋ luan, anyi jöŋ ater ayeŋ wɛ̈ɛ̈c. Cuɔɔr cï deŋ luan dït, anyi jöŋ ater ayeŋ wɛ̈ɛ̈c. Cor nyaar tueny dhor, lagu tueny dhor, lɛn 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 cor nyaar tueny dhor, lagu Wän program da. Nhialic cï lɔ̈ŋda. Yïn Bɛ̈nydït, yïn lɛc wä madhɔl, yïn lɛc wä wala jik. Në kë cïn wɔ gël wën ë kɔ̈u, ku cuk thaar cuk deer. Baba, wɔ met piɔ̈ɔ̈th arëët, wä madhɔl. Në tɔŋ kuɔɔr man en cï wok të guiir luɛɛk tënë, yak ë luŋdu yic. Wok lɔ piɔ̈ɔ̈th yum, Baba. Wok lɔ piɔ̈ɔ̈th yum, ma wala jik. Në kë yïn agɔl ë ɣɔn, luɔi loiku ë köölë ee birthday yïn Bɛ̈nydït. Ee wën aɣɔn cakë tɛ̈k ë wuurku, në kë ye kek malaika, Baba, bɛ̈n we ciɛɛl yic. Buk luɔi kënë buk gɔl ë yïn, ku ka buk thöl ë yïn. Yïn Bɛ̈nydït bɛ̈n we yic. Ku buk mïthkë, bä ke yiɛ̈n athiɛɛi, bï wɔ kë cït birthday cït köölë buk bɛ looi, në nïn kɔ̈k bï bɛ bɛ̈n, juak nïn ken yiic. Ku ka bï lɔ bä cök, abï wok birthday den bɛ looi ë wala jik. Bɛ̈n we yiic ku thiäŋ wok na thiëëcdït, ku cök wok të lɔ diu, buk gɔl ë yïn, ku ka buk thöl yïn, ku yïn buk leec. Dït ku lec Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Bless the Lord. Allen Malual. Wek ca ke muɔ̈th, wek kɔc cï guëër ye köölë. I would like to have presence around them, ba muɔ̈th. Wek ca ke loor, ye birthday thïn yic. Ë raan jam ëtënë ë cɔl Alɛn, Alɛn Malual Alɛn, an Awulian, Payam. Ku kë loi rɔt ye köölë. So, an kï rɔt path, an kï rɔt path ë të cï rɛ̈ɛ̈r ya thïn, ë të ca bɛ̈n wën ku nyuɔɔth ë lɔ̈ŋ, cän yen ë baai lɔ̈ŋ Awulian. So, monydiɛ̈ ë cɔl Aduëny Bïkar, Aduëny Bïkar. Athiɛɛn Nhialic pïïr. So, ë muɔny Arabɛ̈n, ë muɔny Parëë. Kenyatta, wek ca ke leec. Raan bï bɛ̈n ëmɛn, aye ku kɔɔr ku Bible bï ku kɔn päl, ku bï Bible bï bɛ̈n, ku bï jam da jam atueŋ. Bï ba yïn, microphone aba yïn kɔc de Nhialic, mɛ̈th kuɔ cï bɛ̈n, ku bï wɔ lɛ̈k Bible ku buk jam atueŋ ke program da. Ënë ka wun ku wam jam bï la jël. Wek mïthii, yeku diu, bäk yic thiëër. Na bï bɛ̈n cak jɔt Nhialic në tääu, bäk ya looi, ke wala diu, cï man cï wek mɛ̈n kun cɔɔl, wo kɔɔr kun. Raan ë cɔl Magai Malual, ëmɛn, acan piɔ̈u miɛt arëët në pïïr en ke meth woi yiic. Ë raan ŋic käŋ arëët, ku ka lɔ guöp riëëu. Na wën, ke bɛ̈n, ke ka cï dukunyde yï bɛ lɔ bɛ̈i ke raan piɛth ya, ee nyan ë yic, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th në yekööl. Na cï ajuɛɛr cï bɛ̈i rin ke Nhialic, ke yak ŋiɛc Nhialic, acï wedhie kɔc cï puɔ̈l wek mïth, ke tïŋ wedhie, alëu bï we thieei wedhie. Në kë cï wek miɛt piɔ̈u, në mɛnh kuɔc duɔ̈n cï wek guɛ̈ɛ̈r. Yak ë jɔl, cï piɔ̈u piɛth. Magai, aya muɔ̈th arëët, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Abun, ai ke piɔ̈ɔ̈th cä koor. Ku kënë bï, kënë ke wëi ka cï keek wëi. Yen riɛl arëët. Na cie kënë wëi wën, ke bï yen ye bär wakun. Adë ka ye tɔ̈u, ke ŋicku man en lɔ mïth kënë. Lakin aa riɔ̈ɔ̈c, ë cïn kë na de ke röt bï ke thany, të cie tëde pïïr. Wo, akun tënë, aya akun ke ŋuan, ku an ë thiëcden. Wek kɔc kiën cï bɛ̈n wedhie, guëëcduön acï bɛ lɔ bɛ̈n. Akaar bä kun jɔ cɔɔl kën Baibol de, wan cï bɛ lɔ bɛ̈n tɛ̈n. Ɛn raan kääc tënë, ɛn tiŋdu, ku ɛn nyandu. Na ya nyandu ke duŋ, duŋdiɛ̈ ë nɔm rɛu. Duŋ ë ca ye nyan wën ë nɔm rɛu abiɔɔk ku kaar. Ke man cï wɔ wël tënë, yen abiɔɔk ku kaar, ke ka nɔm ë juɛɛr kan, ka juɛɛr yic. Acï ke bɛ tëë yic. Ku yïn Pakalɛŋ ku thiëëc yïn jal le, wek mïth akɛ̈ku, kë cï wek aa juɛɛr kuany cök, ya buk dääu. Can wek kɔ̈ɔ̈c apiɛth ë këduɔ̈ɔ̈n. Ku man Alek cä kuany, man Alek ë Mabil. Man cä kuany. Man cä kuany. Yïn de buk yï piath nɔm nhial, paan ë kaar. Yïn bï käŋ aa looi, man ke riääk thii, nyïïn rɛɛcku, aa rɛ̈m nyuur cï ke tïŋ, yan yïn yï bïïku. Aman ë nuɔɔm aba ya luöi wook, ke wo ye kuc bï. Raan bɛ̈n, an, nyan du Padiɛ̈, paan ë cɔl Aŋääc du Padiɛ̈. Ku paan yen cïn raan jɔ bɛ̈n thïn. Paan ë yen ka jɔ tïŋ ye man thiɔ̈k. Paan bï kaar. We cï ka bï kaar, cï ka wën looi ke ke diäär ke. Kë jɔ ke la kuaan nɔm, aa ke lëu thïn arëët. Akɛ̈k kënë aa tɔ̈u pïïu wei. Yen aye ke la coor man, ku ka kɔc piɛth arëët. Yen, abun awɔ cɔɔl, ku ɣɛn, an, tiiŋ bï kaar awun ya ke piŋ ke loi, bï wok tɛ̈n. Ke woi bï kaar, ke loi, ke cïn këde ye gool, an, bä liep thok. Ke diäär yen ke bï kaar aa ya jɔɔc ku kaar ye kuëër. Yen ee të ye wo ciɛɛth. Në ye man thiɔ̈k, ke Nhialic ë paannhial, ke wok tënë, ku ajuɛɛr de looi, abï lɔ tëde mïth. Yen lɛ, nyan yic kënë Magai Malual. Yecu Kërtho abï kɔc wun en ye kööl. Nhialic ca leec arëët ke mïth ke cï wok, acï wok piɔ̈ɔ̈th arëët, ku ka cï wok yiën cän piɛth. Duk, acï bɛ̈n kuany kɔ̈th ke piɛth arëët, ke mïthke. Ku kënë ke piɛth arëët, miɛt ɛn piɔ̈u, ee nïn magäidiɛ̈. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke cɔɔk de man, aca arëët rin ke Yecu Kërtho. Yïn abun, yïn bï jɔ bɛ̈n, acan yen acïn raan këde looi, luel raan ɛn cïn raan këde dɔmde. Na ye këdï, ke ka ca lëu ba bɛ̈n bɛ looi ɣɛn, ka ke yïn abun cë. Ye yïn, abun yïn bï jɔ bɛ̈n. Tëde Baibol. Ku ɣɛn ɣɛn da bɔ̈ raan abï däŋ ɣɛn man Mabil Makuën Mac, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Paan bï Yen Baibol bï ɣok puɔ̈k miɛt ëmɛn, ka wën piɛth cï ku cï teer ë gɔ̈ɔ̈r. Yen buk tök, ku jɔl a buk rou, yen abï ɣok jam thïn. Në kë ye cɔl dhiëëth, bï kuɔɔth ë rɔt looi thïn. Dhiëëth acï rɔt jɔɔk në dhiënh de Yecu Kërtho. Dhiënh de Yecu Kërtho, ye dhiënh path arëët. Ku kë cï Yecu Kërtho cïn ë bɛ̈n dhiëëth ë kuany de David, ee kë ye cɔl kɔc path. Ku në cïn ë jam bɛ̈n gɔ̈ɔ̈r ku lueel, gabana ka bï bɛ̈n bei në të ye piny, piny cï Yecu Kërtho cïn bɛ̈n bei thïn. Kë yen akäl, miɛt de puɔ̈u atɔ̈, të nɔŋ kë ye cɔl tiŋ cï dhiëth. Na ka ke bäk lɔ kueen, ke ɣɛn ee cɔl Mary acï puɔ̈u miɛt arëët, ku jɔl a Elizabeth. Elizabeth ee liac në wënde Dhakaria, ku Mary ee liac në wënde Yecu. Keek aa ye kɔc cï Nhialic gam. So raan cï Nhialic gam ë piath arëët, yen acï raan de cɔl Mary cï tɔ̈ në dhiëth, bɛ̈n ë ja bɛ̈n kuum, ku yen ee nyan thiin kë kuac. Ku jɔl bɛ̈n dhiëth, acï bɛ̈n cïn arɛɛc. Ku acï man la cï piny nɔm bɛ̈n ruɔ̈k, acï bɛ̈n dhiëth. Kë ke ye cɔl dhiëth wek diäär, ku jɔl aa wok diäär general, dhiëth ë këpath arëët. Të cïn la dhiëëth cï man ë mïth thiin ë, raan nɔm man thiin ë dhiëth tɛ̈n ë nhial. Ka tïŋ, kë jɔl tɔ̈ thïn, ŋic ba jam mac thïn, ke ye cɔl muɔ̈k de meth. Të cïn ë jäl dhiëëth, agör ba jam ku apath ke Nhialic. Ka ya bɛ̈n ë kanitha, ku ye pɔ̈ɔ̈c, ke yen ë man ka bï a man nhial. Ku mɛn, ba meth ba këdït cï kän bï tïŋ, bɛ̈n bɛ looi. Kɔc aa thuur, ku kɔc aa looi ka usra. Ku acï puɔ̈th miɛt. So, ala ba lɛ̈k wek kɛ, ë tïŋ ka dït puɔth ë ke looi. Na akun ciëën, ke yen man ka bï dït ë man mïth kä. Ke yen mɛn, raan ëbɛ̈n amit puɔ̈u, miɛt puɔ̈u akäl. Miɛt puɔ̈u, në kë cï Nhialic yen ë muɔɔc në malaika, të min ë lɔ piny kä. Kë yen Yecu Kërtho ë cï dhiëëth, ku jɔt jɔt ë man, bï jäl yen cɔl Simon tɔ̈ kanitha yic. Bï la yiëk Bɛ̈nydït ë ka ke Nhialic bï jɔt. Ka tïŋ, ku mɛn, diäär kɔ̈k acie mïth bɛ̈ɛ̈i në kanitha yic. Kënë ayam ɛn wën na cä man ku cä bɛ̈ɛ̈i. Ke muɔ̈k ke kanitha yic kɛ, amuɔ̈k kanitha yic kɛ, cän mɛn, ku loi rɛt piny, agoor kë ye cɔl kanitha. Kanitha kɔc kuɔny ka juëc rɛ̈ɛ̈r. Ku miɛt ë puɔ̈u de mandu, agoor ba puɔ̈u amiɛt ë mandu agut cï dït bei. Cän të cïn ë puɔ̈u bï aman cï dït, anɔŋ mïth kɔ̈k ë lieu arëët, man cï nyiɛc muk, ku acï bɛ̈ɛ̈i në Nhialic yic en manë. Ku miɛt ë puɔ̈u cïn ë Nhialic acie tiam. Ee miɛt ë puɔ̈u nɔŋ ë Nhialic ënë gäk thïn, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. So, ke yen ya cï bï gäk arëët kë lɔ ke wo kan ënë my advice, ku ënë kë lɔ ban, kë ba lɛ̈k kɔc, kë ye cɔl bï meth bï muk kanitha. Mïth puɔth cï ke dhiëëth, cï mɛn de yï John Baptist, yï John Garang de Mabior, cï ba lueel. Ka tïŋ, ke mïthkä, aye mïth dï, aa mïth ke jäl, të nɔŋ diäär cï nyiɛc puɔ̈c, diäär mïth nyiɛc puɔ̈c, mandu la bï bɛ̈n ë governor, mandu la bï bɛ̈n ë president. Ɣɛn acï wek lɛ̈k kënë, lɔ ke week. Man thiin koor anhiɛɛr Yecu Kërtho rëër. Ɣɔn cïn ke kööm ku boom ke, ku jiɛɛm, ka thii cït käk aake ke yiën acieŋ de Nhialic ë këden. Ë tïŋ, kënë ënë kë lɔ tënɔŋ week. Nhialic paan nhial abï dhiëth abï juak. Cän South Sudan acïn ë mïth. Na nɔŋ raan dak ëtɛ̈ɛ̈n abï Nhialic muɔɔc ë birthday akäl. Ala na ye ruɔ̈ɔ̈në, ke ŋö bï rɔt bɛ looi, ke birthday mïth ka bï ke bɛ bɛ̈n looi ke kuɛɛr kɔ̈th ëtɛ̈ɛ̈n, kanitha yic ëtɛ̈ɛ̈n. Ë tïŋ ku wek diäär wek aca ke leec arëët, nhiac juɛɛr puɔth cït käŋ. Cï wek mïthkuɔn cï wek ke bɛ̈ɛ̈i, ku calkë buur bï birthday bï bɛ̈n läŋ yic. Birthday kɔ̈k acie kɔc ke läŋ thïn. Ye ŋɛk këde guɔ looi baai ëtök, lakin kän mɛn abï tiɛɛl. Ku yen ëmanë, jɔlku du muɔ̈k kanitha yic kɛɛr. Yen Nhialic paan nhial abï wo thiëëc, ɣɛn abï jäl kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, na ye raan ku ja, ku le lueel ë tiŋ ŋa, ke lueel ë tiŋ Lual Benjamin Bill, ee Bill ŋa, ee Bill Akec, Keny Deŋ. Kënë ënë kë lɔ ke wo, duɔ̈kkë mïthkua, duɔ̈kkë ke ben muɔ̈k röör në gäm yic. Mïth abëër ke ëtɛ̈ɛ̈n, mïth cïn mïth ca ke kuɛny käŋ. Ɣɛn abï jäl kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Thank you. Ë raan naar, naar ë Makɛi Malual, en ka bï bɛ̈n, ku naar ë Dala. So raan cï gɔ̈ɔ̈r Aguɔl ë Cuɔl, ke yïn ka nɔŋ ë nyin kënë. ya cï cuɔl, yen atɔ̈ në list nɔm në naan nɔm. One by one, wek bä ke man yic, ku we ya wun wedhie. Wek cak muɔɔth rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Wek mïth në birthday ye köölë, Nyibol. Mabruk. Thank you. God with you. Bä ye köölë tïŋ. Okay? Are you happy today? Okay. Let me go. Cɛ Nhialic pïïr. Raan ë cɔl thaar ku ca piŋ, ka ca kuar rɔt microphone lɔ gam. Diäär mockë, cak muɔɔth rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ku bï president, tïŋ wän ŋaar, bï a Makur, tïŋ kum ke thon ma wudït. Ee yen kaai panda, ku ye cɔl Nyibol Araŋ Maketh nyan ë Jur. Ee yen kaai panda. Pan abï ku jam ë jɛ yen ɣɔn, raan ë yɛn ɣɔn yen. So, thank you, man Deŋ Makur, amɔ̈ɔ̈th rin në Nhialic. Thank you, Martha. Kë ya lueel, acuk Deŋ Yɔm, acuk Deŋ Jukuc, man Manyaŋ, but të tääu an thïn. Cɛ Nhialic. Nhialic ë man alɛɛr kënë. Ku wok ë yɔɔr wek tuɔɔn ë yen. Wek ŋɛk ë tïŋ wën paande. Wek jiëër ɛn, wok ë yɔɔr wek tök. Wek cä cuɛ dhiëëth riääk, agut ë kööl tɔ̈u wok yen nu ë nyin. So, thank you, Nhialic. Wo wek cɔl paan Apajɔŋ nu, won ë yen. Wun rɔɔdɛ, ë ka kër 11. Ku bï a wɛ̈n wɛ̈ɛ̈t ë ŋɛn ë ŋɛn yen adït. Tiɛɛŋ Nhialic pïïr. Adhiɛnɛ bï a Makuei bä, yen ë wɛ̈ɛ̈r alɛ. Ke ka ke tuk tɔ̈u, ke ka kat ke mïthke. Ë nyan paande, kɔc cut yen ke mande. Aa pïïr ë kecin, ku ka ke muk yɛn ë, amit piɔ̈u, cäŋ bï bɛ̈n ë birthday man alɛɛc ëkööl. Thank you, ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Diäär ë wɛ̈ɛ̈t akën bɛ̈n akööl ë tiŋ yen acï bɛ̈n. Tiŋ ë Adhiëth, tiŋ anɛ̈ŋ ë cie guɔ̈p, ku diäär juëc ë wɛ̈ɛ̈t akën bɛ̈n cï man ŋiɛc wek keek. Yï ka ŋa liel ma ya akën bɛ̈n. Ya waŋ akööl ë dɛ̈ɛ̈r cuëëc. Ya kur le ŋɔ̈u akën bɛ̈n. Raan cï bɛ̈n ë man Atem, man Atem bä rɔt jɔt, ë rɔt le cä nyin ŋɔ̈u, because ya moc kɔc kën bɛ̈n. Ya, man Sami, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th tïŋ wän maar acï bɛ̈n, acïn der miɔɔr. De wo cï tiɛm wändiɛ̈ acie ca bɛ̈n lɛɛr tueŋ wën, de bï tïŋ wän maar acï döŋ wei. So, jɔt rɔt tïŋ wän maar man yï jur. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek flower girl, kë muɔɔr microphone, ee këdun. Cuan ka muk microphone ee këdun. Anɔŋ ka ke Nyarweŋ cï ke looi ke ŋuan, kuany cɔɔl, kuany ken bɛ̈n. Wɔ lɔ Nhialic na tɔ̈ në yïpiɔ̈u, kë yï cɔl ɛn, ca bï bɛ lɔ kënë nyan wek ë kööl tök. Ë man miäk wën acï pääc, ku lɛɛr mɛɛn ë paan akïm. Yen aa ye diäär kɔn bɛ̈n tueŋ wën. Wɔ dɔ̈ rac cak aa thaa ke tëm. Kam rɔt dhiɛl tɔ̈ Florida le köölë. So yen ca bɛ̈ɛ̈i. Wek wun Nyarweŋ ku wun Luɔl, Duken, na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, ku në munasaba duɔ̈n. Ku tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, ku në munasaba duɔ̈n bäk looi, kam tɔ̈ thïn ka wën lɛ̈k wek ke Nhialic piɔ̈u. Ku abäk ca liec, cï lɔ yɔm cï mama jɔ wël aca liec ëkööl, because an diɛɛr thaar. Ku wok cath kënë mïth, kënë aban kɛ̈k kɛ̈k. Nɔŋ kɔc kiën tɔ̈ wei yen bäk lɛɛc nïm, dan ku bäk ke lɛɛc nïm, one time, one day. Kë bä muɔɔth ë nyan yen alɛ, nyan yï, yen abä muɔɔth. Kɔc bä moc nyan yï, gäi malɔ̈ɔ̈r ɛn, abä bï muɔɔth. Kë bä lɛ̈k wek, wek dhie wek kɔc tɔ̈ ye, ku kɔc tɔ̈ tënë. Luɔi yïn, yïn luɔi, cie lueel yï thok, aye tïŋ yïn ka ku luɔi thïn. Luɔi yïn luɔi, taŋ yïn tak yï piɔ̈u, taŋ yïn tak yï nɔm, tïŋ ka ku luɔi thïn. Ëmɛn ye röt yïn alɛ, yïn cï wook ke cɔɔl paandu, cï wo jɔ cɔɔl ke ku bɛ̈n, mïth atɔ̈ kenë wook. Wɛ̈t aca miɛt piɔ̈u rin ala jɔmani. Wɛ̈t aca miɛt piɔ̈u rin awär riëëc ëbɛ̈n. Acie week, wek kɔc de mïth, wek buk ke cɔɔl. Ai week, wek ka lë bäk ke cɔɔl. Ku dït, man nya, acie tɛɛr. Ee piny ee këdɛn piny thany, ke muk mɛn ë nyande. Cï man wun kɛ̈ɛ̈c yen akïn dït, cäk tïŋ wën, muk meth arëët. Ee dït yen apiɔl yic, because aa pɛ̈i ke dhɔŋ an abac, lakin muk meth arëët. So, kënë, kë bä lɛ̈k week, ban kɔc, ee, nhiëër, nhiëër acie wau kɔc thok. Ɣɛn aba kënë nhiëër, ee muɔl yen ë jɔŋdït muɔl ë piny nɔm. Piny, raan de piny nɔm ee jɔŋdït ë Nhialic. Ana lueel ka riɛɛk, ka riɛɛk. Na lueel ka guiɛɛr, ka dok abï cï kuur. Yen ke taŋ ë nhiëër. Nhiëër ë këriëëc ëbën room, nhiëër ë këriëëc ëbën cä lir, nhiëër ë ba cä lok. Ayï paan nhiaar is the maximum. Ayï paan is the maximum. Acie luel awënë, acï bä tuɔɔk de jɔt. Acie luel anyan, ke ka lɛɛr paanden. Kɔc cï röt piŋ, ku guiir käkken, acïn raan ë diäk bɛ bɛ̈n thïn. Nyan paandu alɔ ke yï, wun rɔ̈ɔ̈rdu alɔ ke yï, wën paandu alɔ ke yï, mamadu aŋic thïn, wun ë ka ka ye nhiëër ë lueel. Ku nhiëër ke ka ke kuc gɔn, ku jɔ ka ya de ya mɛnh ë rɔt rɔt luɛŋ yï nhial, ku kuc wëë kë tïŋ, ku bɛ̈n bei lɛɛr yic. Na le bɛ̈n bei yï bä nɔm, anhiaar cän bïn ë lɔ̈ŋ. Na cï meth cï run ke cï ke tim, cï man de kuur ë mɛnh ë nyandï. Ku lëk Nhialic cök rɔt, acök rɔt Nhialic, bï mɛnh bï ke run ke bï ke tim ë yeköölë. Ka bï duɔ̈k piɔ̈ɔ̈th ë dääk, ye rɔt gam pïïr raan ë, without who, without more, without moc, without tiɛŋ wai, without. Ye rɔt gam pïïr raan ë arëët. Ku cath dukuri, acä rɔt gam, bï kuany ë cä rec kënë, ye kuany ë, bï be lɔ arëët, bï lɔ arëët. Go kɔ̈ɔ̈c yiic, ke Nhialic pïïr. Aye Tito rɔ ye lueel, ye jam në ka ye piath në piööc yic. Ku kɔc cï dhiɔp bï ke ya lɛc cäk, ku cïk nïïm bï ya liɔ̈ɔ̈k. Ago wek ee nyïïn thiik ku wɛ̈t thiik, wek aa wek riic, ku wok ë lɔɔc. So man cä we piööc, we nhiaar ë wun, yak we jɔ lɛ wär bï ya puɔl wɛl, cï man wën ë nuurë, cï man cï wo birthday bɛ looi. Ku jɔ nhiaar ë kakë wär cïn wo pei të leer, yen ka kɔɔrku. Wo cï kur wɛ̈ɛ̈r ku wo rin nyin. Paanden ë yï nyak, ku paanden ë yï moc, ku jɔkï cem, cï man cï nyak wën wo cɔɔl ye guul, aŋut ë ka jɔ bɛ rac, ku piɔ̈ɔ̈th jɔ miɛt. Na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, ke wo bï bɛ yök. Bï bɛ yök ka bï ke looi akööl ciɛlic. Ku jakï käŋ aa rɔt ë thaar mïthkï. Jakï thaar rɔt. Aguɔkï wël piŋ cï bï aa bɛ la bun tök. Rin ke Bɛ̈nydït. Bï aa bun ke rou, ku lueel wɛ̈t bï Baibol, ku lueel wɛ̈t cï bï baai. Baai rin ya rin ë wɛ̈t thïn. Lueel ke tiɛɛk ke yök ënë. So, ë wël ka ba lɛ̈k wek, cak leec, kɔc ë piɔ̈u miɛt, an, cɔl Ayɔm Madiŋ Nuun, an, nyan wun Dhiɔp, an, man Deŋ Maturit, an, tiŋ Ajak Wudau, paan Awulian, paan Ayuan, paan Jiëëŋ, an, nyan Pathim. Pïïr apïïr apïïr, pïïr ku dhor Maliau, yïn thok kuany Ajak ni, an, Deŋ Mabiëër Agok, ë kɔc ë pïïr cuk. Wo ŋot wo lɔ tueŋ, wo ŋot Nhialic, raan bï bɛ̈n ënë, ee mama nyan acïn ku ye kë kɔ̈kda, mama nyan acïn Deŋ. Bana fursa. Rin ke Bɛ̈nydït. Wek cak muɔ̈ɔ̈th wedhie, gɔl ë thöny de kɔc dït. Wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ku jɔ ya thöny ë Nyibol Alɛl, Nyibol Alɛl, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ku jɔ la wɔɔk, wek cï wɔ kɔc ë kuiir. Aunty Duk Flower, ca muɔ̈ɔ̈th arëët, marke, Wun Jɔŋdït Lajik. Yen acïn këdït ba bɛ lueel, wël ke ka wun cï nyan paandï ke lueel, ee nyan paandï wun. Ku yen ee tiŋ wän manë, aman atɔ̈ ya rin ke Bɛ̈nydït. Rin ciëŋ, man ë cɔl Rachel, nyan Acieŋ Deŋ Miɛt, Miɛt Akuɔc America, wun cïn këdït tääu. So, an cï raan dït tɔ̈ ca leec rin ke Bɛ̈nydït. So, kë guiir wɔɔk tënë, ee kë piɛth ku ke kë la yum, ku amïr Nhialic piɔ̈u, ku amïr raan ëbɛ̈n piɔ̈u. Acän ke yen aa kë piɛth, kë cɔl birthday, ee kë piɛth arëët, ayen Nhialic jɔ lɛc, ku cïn Nhialic, ku cie mïth kony, ku cï mɛ̈ɛ̈n kony, ke yïn ë piɔ̈u miɛt yen. So, ala ŋö cï thiaak, aye cɔl Alɛl ë Nhialic yic. Yen ë Nyibol a, abï këde man abï bɛ looi. Alɛl ë Nhialic yic, ku acï këde yic acï bɛ looi cït rin ke Bɛ̈nydït. So, rin aa kɔc caal, rin cïn ke ye cäm. Yen acï bɛ bɛ̈n, ku caal ka Alɛl. Rin ɣɔn en ke cɔl Alɛl Nhialic yic. So, Nhialic yic cä ke yic. Kë dhiɛl ë luɔi. Piɔ̈u de ŋic bɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. So, kë tï amïth wɔ piɔ̈u, kë jam ë dɛn abï piɔ̈u, në nyin kääc jam thïn, ke ya kääc në nyin wut Awulian. Yen ka bï ɛn. An, ë bï nɔm bɛ̈n, ba tek. An, ë cɔl man yïn ya. Ake. Ku yen, ku jam kuɔc an, kääc nyin paan yiic. Ku na ye nyin paan aya, ku jam wek nyan yic. An, wa wa. So, an, nyan aya, awun ya. Paan awun. So, yen acï piɔ̈u miɛt arëët ë ye ku, në guiirdu, ku ɣɛn atuany, man ë wek piny ë piɔ̈u në wun, an, ë wok tuany. So, acï gam ɛn, but wun yen kënë bï ka lɛ, ka bï ɛn ë tɛ̈n. Na wun ë kënë bï ka lɛ, wala ke ya bï rɔt bï ɛn. Agut ɛn ya cï bï wek arëët tɛ̈n, bï ɛn, bï ya bï ɛn, piɔ̈u wala. Na la ka yïn ban tɛ̈n, tɛ̈n abï rɔt pal ë tɛ̈n na. So, ala ë ka mɔ̈ɔ̈th ke paan ë, ku Nhialic nyan thiëëk kënë wek, ku ya raan ë tuur kënë. Acäkï tiɛɛm cï man awën cïn ë manden Ajak lueel, aye wo piɔ̈ɔ̈th nhial, apiɛth bï ya wek cɔl wo, ku cie wo, ku wek cɔl, ku cɔl wo rït, ku bï ya wek cɔl. Ee kë cï rɔt, ku yen ka yen ë jam ë ye ke paande. So, wala cï la paande, na ke paande, an, yen ka cɔl ke tuur, ku rin ke wun ku wä bï jɔŋ rin ë. So, wek duk ku la wa, an, kaman la wek, cï man cï wek piŋ ë wa ya lɛ. Ku ɣɛn aya ke man nyïc luŋ, nyïc luŋ ë de tïŋ, rin ke wun ku wä bï jɔŋ rin ë. Akäc duk pa tïŋ. Yen luɔi ke ke diäk, aye ka kï ke dhiëth. Wek cä ke leec, Nhialic abï kɔ̈ɔ̈c kenë wɔɔk, abï thaar ë tök, abï dhuk bɛ ciëën, ku wɔɔk jɔŋ rin. Amen. Rin ke wun ku wɔɔk jɔŋ rin. Malec, ë bï bɛ bɛ̈n kuɛɛr ë raan ë bï lueel, ɛn ë jɔl ë lueel man akuec, ɛn nyan flower, wɛ̈t bï thiaak. Raan bï bɛ̈n man, ë mama nyan Aluak ë Jiëk, kɔɔr ca wërde. Welcome, welcome. Thank you. Shukran. Wek ca ke leec. Alec Nhialic. Ɛn ë jɔl Tabitha Nyaluak, acie rin leec ke rin Magari ke ka leec. Ka ɛn, ala thiëëc me kutu. Ai, luɔi ke sa. Shukran Nhialic, ë cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Kërtho Bɛ̈nydït. Shukran. Ku ɣɛn, ala biöör yï, pïïr adï cuɔl, ku kë piɛth looi cït kënë cak kunë, cïn nyan yï, aloi bɛ̈n ke lɔ. Yïn wun cï bɔ̈ në köölë, acï piɔ̈u rac yum arëët. Acï mïth ku bɛ̈ɛ̈r Amerika, ku kɔc ke kë lɔ thiëëk, ayï jɔl lɔ thiëëk ë köölë. Ku ɣɛn atɔ̈u thiëëk ë köölë ke ë maan ë Mary Nacu. Ë nyan ë kuïn, ku ë deer ë lual, ku aduɔ̈r ë lual. Woi paan, ku ɣɛn an, bɛ̈n ë de, ku cï kɔc, acan cak ë de köölë. Ɣɛn an, de piɔ̈u arëët, ku mïth ke nyïïr akäcä, atɔ̈ wun nhial wei. Ku ɣɛn ë piɔ̈u rɔt yum, an, ya proud de mïth ku ber. Ku ɣɛn ë köölë, acïn ka juëc ku ka lueel, ë wun Nyibol, aman Nyibol, acä juɛɛr ë Nyibol. Aye wo yiën mïth, bï ke bɛ̈n muk paan cɔl Afrika. Ku aye ke taalim ye kɔɔr. Na cï taalim kuany cök, acïn ca looi. Ku aye bɛ̈n, ë mïth piɛth, ke pïïr piɛth, cam bä mïth ku bɛ̈n, ku bɛ̈n bɛ mat kɔɔr den, bɛ̈n mat panɛɛrden, ku kuɛɛrden, ku ke tïŋ cï man cï wo ke tïŋ ë mashallah. Rabbana ma'ana. Ka yen wek piɔ̈ɔ̈th miɛt, bï kë piɛth ye mïth kɔ̈k kɔ̈k ye lɔ lueel wɔ. Ka we nhiaar bï wɔ kɔ̈k wɔ wöl, Nhialic abï we gäk. Ka na ye raan piŋ de nyin, bï ŋɛk paan de ka cïn apiɛth, acïn mɔny ë mïth kë pan, ku lueel adɛ̈ɛ̈r ke ka thööc ke piŋ, akën tiiŋ piɔ̈u. Ka yïn nyan yïn, yïn paan bä ke tiiŋ piɔ̈u. Ënë cïn mïth bɛ̈n, yïn ë ka cïn tiiŋ piɔ̈u. Ka wɔ la piɔ̈u yum de yen wɔ cï kä. Lawä ka, yak gam apiɛth wei mïth piɛth. Acï piɛth, piɛth wei na yï, ku ya döŋ, ku luɔi dun, aya ka tïŋ ya magari yï ke piɛth arëët. Ka jɔl an mïth cï bɛ̈n, na wä, ku diäär cï ke thiaak, në wuɔ̈ɔ̈ri. An ke piɔ̈ɔ̈th arëët, wä guum ye ku lɔ bɛ̈n ka yï wä lueel ku yen ayï. An e cɔɔl wal de, wai, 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 wai. Wël ë bär, Nhialic bɛ̈n duɔ̈ɔ̈r rɛɛc. Ku aye ke cɔl bɔ̈ Nairobi, ku ɣɛn an, cïn kuan cɔl Nakuru, ee cɔl Magadi. An, man mïth bï ayi määr, ë Nairobi, Nakuru, paan aɣeer, ku cï wään ë ɣɛn tïŋ an, ta yïn kun, an, ë ke ɣɛn. Ku aye ɣɛn ë business dïïtë, ku aye la piɔ̈u yum tënɔŋ wei. Ku kë ye tïŋ dïït wei, anhiaar ëbɛ̈n wei. Ke tïŋ ë jam ɣɛn, Magadi bä päl paan Kenya. Ke jam ë lɔ. Aja lɛ raan ë na ye raan päl paan ë, bï päl ku bï tök yïn ja jɔ̈ɔ̈ny bï baai wa. Can aye piny moc ku baai, aye piny thaba. An ye wur ë gɔl na kɔ̈u wun ke tɔ̈. An bï jäl. Ɛn, an bï jäl. Ye kuɔl. Ana köl ke diäär ke lɔ bɛ̈n. Ke tɔ̈ ë kɛn, man ë tïc be jam ënɛ, man cï piɔ̈u riääk, piɔ̈u. Wun ke tɔ̈ ë kɛn piɔ̈u piɔ̈u. An bï jäl, ka cï jël. Mïth abï nyïïn ye kual. Na cän ëmɛn, ke mïth kual bï tak. Tiɛŋ muɔɔr abï dï bɛ̈n, ku dï ke thuc nïïm ke cïn cɔɔr ë moor. Ë ka ye wek ca dhiɔp, piny ë run yïn bï jäl, yïn ë kɔc thii ka tɔ̈ ku bï dhiɔp man. Ku wok päl bɛ̈ɛ̈i, ka cï ke thiëëk akä. Aye pɔ̈l paan, na lakin na rac piɔ̈u ka mïthku, ke ŋic jɔ dhiɔp paan. Ka message na la wek mïth kën. Ka ye pɔ̈l thii, ka ye pɔ̈l thii. Tik adï bï nööm, ku de thäk, ku tök mony awën adï ɣa. Ku wek man, cak raan ë cak. Ë raan ë Magadi yök baai. Ka yen, ani Nhialic leec, de luɔi piɛth cï luɔi wek, acï wek yiɛ̈n run piɛth, acï wek yiɛ̈n piny piɛth. Wek mur na yïn, nyan luɔi tɔ̈ baai, ku wok cï nyan luɔi. Wek kɔc luɔi bɛ̈n, wek jai wek looi. Ku man ja wek rëër raan ë Nyïïr, jam lɔ, bï jam jɔt bï bɔ̈ thïn thïn. Yen a jɔt nhial ku rɛ̈n thïn thïn thïn. Ku ka tön kiet, du wek kuc dhär acan yïn cï gɔl. No, adë ka cï gɛ̈ɛ̈u. Aya ke thär, ku yak lɔ luɔi apiɛth, ago kuɔnydu, ku paandu na nhiaar. Ku lɔ paanden yï moc, lɔ nhiaar cï moc tiim piɔ̈u. Wek röör ka ɣeer, wek cï ke piɛth, wek nyïïr kuɔ la kiën. Can bï nyïïr kuɔ bï wek aa la kiën. Ku shukran jazilan. Wo bɛ yök, bɛ yök. Amin. Wala nyan kɔn, wala tiŋ kɔn, ya la tiŋ. Ala tiŋ man dieu. Shukran jazilan. mɛn. Ë mɛn ë nyan mɛn. Cun ë Deŋ Yɔm dït akäi. Cun ë Deŋ Yɔm dït akäi ke tɔ̈u tɛ̈n, ë nyan käi. Aku duɔɔr na cï lɛ̈k awään thïn. Guɔ luel aka lëk kueer tɛ̈n ka lɔ. Na cï këde wun ë kec, ku cï la diau, acï kueer yïn wun cä la kuäär. Ke ye ka cä la dhiëëth yïn pan nyan ë ye kööl cït kööl. Ɣɛn acïn të dït bä la thïn. Rinkï, aye ke cɔl Mary, ku aye Deŋ man. Ɛn ë tiŋ de raan ë cï cɔl Deŋ Col, ku ë Deŋ Mai. Ku an nyan wun, an nyan wun arɛɛr rɔt. Aka luel ayï, Luɔi bï mat ke we kɔc kuɔ, lɔnda bï mat piny acï tuɔl. Raan bï cɔl ëmënë, ee mamada man ë man Nhialic, abï kɔc muɔ̈th yecin, ku bï man kɔc. Ke ka ke wëi bï ke bɛ̈n, bï ke lɔ̈ŋda, bï ke guur, bï ke jɔ lɔ koor, raan bï jɔ lɔ koor, raan bï jam, bï jɔ ben lɔ jam nyin. Ku wek bï ka wën aa biɔk bï, bï kɔɔr looi. Kënë mama yï bï bɛ̈n. Yen Nhialic pïïr. Amin. Akut acï nyuɔɔth, raan kën abɔ̈ puɔth kën cuk cuk röt leec. Cän cä lɔ kën cuk röt leec. Ya lueel ka kën kɔc ka cuk röt leec, yen piɛth arëët ë piɛth. Cän bï jök, aka tɔ̈ Amerika. Ku jɔkë bɛ̈i, ke ka kuc kuanden na kuc ke gup. Akuc ka lɛɛrden, akuc ke gup. Akuc cï rɛɛc mɛn wään abɛ̈n në Kakuma, ɛn aba piɔ̈u yum arëët. Cï ca yɔ̈ɔ̈k, ku gɔ̈ɔ̈r wën ëmën ee puɔl ë bï la jäl, wɔ nɔŋ yic kɔc dït, wɔ nɔŋ yic kɔc kuany, ku mïth aa riir ɛn. Ee kakë, aa diäk moc ke kedhie. Akuc kë. Kënë, ee mama, ya cɔl mama, ku ke jam muɔi. Jam, ee wan, cï bï cak rac. Acï ŋɔ̈k kum. Yen ë ka buk bï. Ë ka bï ke paan abɔ̈. Ë ka cak a kueet ë ŋɔ̈ɔ̈r. Yen acï ke guɔ̈ɔ̈r. meth ku cï dhiëëth aya kënë raan ëbɛ̈n. Yen raanë, an, ke piɔ̈u, kë cɔl kuat ë rɔt kɔɔr abï rɔt yök. Na ca mïth ku dëër ë kuur, ku cuk bɛ̈n lɔ̈ŋ, go ya ku nɔm, go ye payäär, ku awïc, kën acïn aköl. Acum, kën awïc, ë mïth ë tiŋ ë jam ë da jam aköl. Ŋɛk kënë yen muɔcde. Ë lɔ̈ŋ ka bɛ̈n luel yïn raan da yɛn, ku luel ye ŋö yen ka cï gëm kerou. Ë gëm de Nhialic, ku gëm de kuat. Ku Nhialic abï tɔ̈u kenë week. Ku kɔ̈k abäk ke dhiëëth, ka bï lɔ mïth ke kɔ̈k, ku ka bï wɔ bä tek bɛ looi. Alɛ̈k cïn paandu ka, ku monydu ka, go lɔ dhiëëthdu. Raan bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ku kuatdu ëbɛ̈n, kuat cï guëër ëköölë, ë nyaar wën. Nyïïr ke ka wïc an, aye la nyaar wën. Yen kɔc abï bɛ la, ku bɛ kɔc ye kɔc. Yïn buk leec rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Martin, wo bï jɔ ben ciëën, kanitha yen abï bɛ̈n. Raan bï welcome ëmënë, ee yïn mama, mama Reverend mama, nyan rɔm dït ba bɛ̈n, ba kɔc cɔɔl, kɔc ku ba ke cɔɔl. Alɛɛc en ya riɛmda tɔŋ pande wëi, alɛɛc en ya riɛmda tɔŋ luciëën. Alɛɛc en ya riɛmda tɔŋ pande wëi, alɛɛc en ya riɛmda tɔŋ luciëën. Wek ca ke tïŋ wek kɔc piɛth adï. Kë bï bɛ̈n ëmën, acï jam. Abun aa ye rɔt kɔc, abun bɛ̈n tën na wek acak tïŋ aa ye abun kɔ̈r piɔ̈ɔ̈th. Ku kë kaar kë man, ee ke cɔl athiɛɛi. Kɔc aa rɔt kɔc ke ka cuk ke pɔ̈l, cïk jam. Ku ka cïk jam arëët. Raan tueŋ, aye cɔl Deborah Yäär. Ya, wek bɛ̈n la athiɛɛi ë tïŋ wɛ̈t bäk piny. Wɛ̈t wën cï Yecu lueel ka kɛ̈m wɛ̈t piny, ka cïn bäk la gup. Ku ka na guɔ̈p, gäm abï bɛ̈n. Ku na cï bɛ̈n lë, ke mɔɔr ë duööc, ku du bä ku than. Wek jɔ bɛ̈n thiëëc, bäk tïŋ lën ë thok ye wek piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ë rik ke bäny dït. Abuk ë raan ë duk, duruba ë raan duk, abuk cï man aŋot ke kɔɔr ku jiök duruba abuk, abuk bɛ la duk padiɛn, abuk miɔɔc duk padiɛn. Ë duɔ̈k ke rau abuk ke lum ke kakë, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku jɔl a man ye wo kɔŋ ŋɔt thɛɛr. Yen yïn, Deborah, bä mïth ku bɛ̈n muɔɔr. Nhialic Bɛ̈nyda Kuur, ka ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Këde diäk, ai diäär dït ka Awulian. We ya ke loor, we ya ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku jɔ ya duk ëbën, ku tui ëbën, ku kɔc cï guëër ë kamaan, aca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen, an cïn këdï. An cïn këdï ye guun ë ke ya dhiëëth ye, wek ka ye birthday ye looi, ee bï we cuɔp biic. Ku man ë kuan cakë gɔɔc ë wëu ke Nhialic ë, aba ka cie wo cie lɔ̈ŋ thïn, ku kɔc cak jɔ bɛ̈n guur. Ku wo cï këdäŋ gam. Acïku gam, ee kë cï ya uniform, këde cul, ka cï wo bɛ̈n biic. Kë ye wo diɛɛr arëët, ee cath ë kɔc la tëmec. Ku këlë, na ye cuɔp ë cou, yïn Ajɔŋ Madiŋ, Nhialic kenë yïn, yïn cï wën, ke ka ye wën ë ke thɔɔr. Ku aye kut, aa ŋäth ë cieŋ de baai. Ku ka baai, ke ka ye ke lueel luaak. Wek kɔc jam, ke cak ë tïŋ. Ka baai ke ka ye ke lueel luaak. Ku man acïn ye wo bɛ̈ɛ̈i. Kë thiin cï kën, cï ke dɛ̈t yöök Nhialic thïn, acï bɛ lɛ̈k ye thïn. Ee ke dɔɔc dït ë rɔ̈i, ke ka ye ke jɔ kuɛ̈ɛ̈n, ke ka ye Nhialic waar. Yen acï jɔ lueel apiny acï cuɔl, ke ka nhiaar, ë kɔc thii ke man ë kɔc, ku acï ke tïŋ këlë wën. Aye mïth ke jɔl abɛ̈n, ku ke mïth ke ka tɔ̈ de rac. Atɔ̈ ë cä Nhialic acï kɔc cä ë wɔ rac. Man ë wo ye Nhialic. Ë ya kïn kuɔl a wa we cäri, ke buŋ yen ku wa ye thiëëu. Dït 128. Aye lueel ë kɔc ka ye thiëëc, kɔc ya kɔ̈k kɔ̈k. Ku yï kë cam ë dhönde yic. Yï bï këduɔ̈ɔ̈n ë lɔ yï cin, aba ya cam. Ke yï tɔ̈u pialic, ku lɔ piɔ̈u yum. Ku yï bï piny cieŋ nɔm në riëëu në dɔ̈ɔ̈r. Ë raanë aye thiëëc, ye raan ë Yakob adï. Alueel yïn bï mïth ke mïthku, aba ke ya tïŋ piny tɔ̈u dɔ̈ɔ̈r, mïth ke mïthku. Acïn raan ë mïth ke mïthke bɛ cuɔɔp ëmën, ee guɔ ke këde thiɔ̈u. Riëëu, yen akï kë cï looi ë paan ë nyan ë yic. Ku jɔ ya man nyan cun Deŋ Yɔm kënë kuande. Ku jɔ ya wut bï taar cï yiën mïth, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku jɔkï cööt, awɔk ke bɔ̈ ke lɛ̈k kun mec arëët. Acän kënë ka ye, aluel aluɔɔk piɛth, cï lueel wën, ke kënë ka kënë. Acä ke tïŋ kë ye Baibul lueel, ee cieŋ piɛth, yen ë ke kɔc maan. Cï ma wën jɔl kɔc kë jam, acï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku jɔ ya wut de mïth, ku jɔ ya palɛɛrden. Kɔc kedhie ye ŋa daak ënɛ, wo bä thiɛɛi, ku yen ke mïth. Këde riääk, kë ca bɛ jɔ piŋ tënë, ee ya wën yï nyan, yï nyan kɛ̈ɛ̈r. Kara, aba lueel awïc bï thɔn ë mac. Ke kɔɔr de kuet yen, wun, alɛ. Aye cɔɔl Yäär Thɔn Mayen, Yäär Thɔn Wël Jök. Aa ka ye nyandɛn ë cɔl Awiëŋ Arɔk, Marɔ̈ɔ̈r Acuk. Ku cuk leec alɛɛc ke Yecu. Cuk leec alɛɛc ke Yecu, në kë yïn bɛ̈n ë piny nɔm ba wä bï yɛn athiɛɛi. Lɛɛc yï Wädu, go Bɛ̈ny Kërtho, ba wä bɛ̈n wäär. Aleluya, Baba Kërtho, aleluya, Jɔŋ de, aleluya. Ayuɛl paanda la. Ku ke tiŋ ë David wun ë kɔn mei. Ke kënë ka. Ke de diäk ke yiic. Mɛnë, Nhialic dan acï wo luɔi bɛ cök. Amɛn këde ke ye jɔl alɔ̈ny. Mɛnhda Wil Arɔk, ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ënë ke man yï de ŋɔl wun. Ku wiën, ee kënë, cïn ke ruääi de. Ku ruääi de Nhialic, ee cɔl lɔ can Yecu Kërtho acï jam. Ye ŋa, aluel ayï mɔ̈ɔ̈r ke wuk atëde, ku luel ye ŋa ma, ku ye ŋa wä. Ee raan Nhialic gam, yen ke wä, yen ke ma. Ee kën, ayok wɔ ye jɔɔr ee, ku tiëŋkë yï përët de Nhialic. Yen abï kën, ɛn cï Nhialic leec, yen ka la leec, bï paan thɔn mɛn, yen ka bɛ la cï. Ku bï kɔc ŋuan bï kï jam. Ku wek kɔc, wek diäär thïn. Baai cï riääk. Tarabuun kun arëk aa jɔ thïn. De kɔc yï lɔ dhiëth rac. De kɔc lɔ piɔ̈u dɛ̈t, cieŋ jɔ Madiŋ akuëër rin. Acie wɛ̈t. Aku thok thïn. Ye ke kɔc yiic bï lɔ̈ŋ tënë, can ye ku looi ke bï wɔ wën, acie ke yï bï wɔ tëde, acie ka ye ke looi, Deborah, Deborah. Kääc, ke Nhialic aye looi ma, raan tök abï bɛ̈n ëtök. Raan tök abï bɛ̈n ëtën. Raan cï Nhialic jam piɔ̈u thïn, bï jɔŋdït abï bɛ̈n. Raan tök ëtën, ku raan tök tënë. Ku bɛ̈n mat ë lɔ̈ŋ, ku lɔ̈ŋ në kuan. Wai. Man wɛl ë wai, wai de nɔm. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Aya lɛc Nhialic de Abraɣam, ku ye Nhialic de Ithak, ku ye Nhialic de Jakop. Yïn cuk leec adupiööc, ku ya dutiic, ku ya duŋëm, Nhialic de kapï. Käŋ kedhie aa käku, wä Yakobo de ram, Nhialic de kädepiɔ̈u. Miɔ̈c cïn awut ku miɔɔc Bɛ̈nydït, yen ka le wo piɔ̈ɔ̈th yum de yakööl. Wɔ lec yïn, ku wɔ nhom yïn, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Yïn ke kɔc miɔɔc në pinynɔm, aca tik ca kuɛ̈ɛ̈k, kenë dukunyde yïn, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, ku cakë miɔɔc, ke yen ke kööl cït kööl ë bɛ̈ny, ku lɔ dhiëëth yen, Nhialic de athiɛɛi. Yen awundu alɛɛr kenë dukunyde, ku jɔl aa tɔ̈u ke man cï ke bɛ̈ɛ̈i Afrika, acï wɔ ke yï leec, yïn cuk nhom yïn, Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Kööl lɔ dhiëëth awundu Nyibol en cï kënë, kenë wën kënë Malual yïn, Nhialic de athiɛɛi, acï ke tääu wɔ cin alat ke thok amääu, yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Ee yïn ka pom keek yïn du ciëën, agut bä ke bɛ̈ɛ̈i në kuanden cin në yekööl. Wɔ cï man ë dɔ̈ɔ̈r ku wëi, wɔ Yakobo de. Ka wundu atɔ̈ piny de aɣeer ke dukunyde yïn Nhialic de ŋuɔɔm. Yïn bï miɔɔc cï piɔ̈ndu, yïn Nhialic de kapï. Yïn Nhialic miɔɔc na wai, cï cä kuun bɛ̈n ë yekööl, ku jɔl aa kuanden, ku kuan panɛɛrden, ku kuan panɛɛrden kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, yïn Nhialic de athiɛɛi, ayoku ŋɔ̈ɔ̈th ke ye män thiekic. Akë bï miɔ̈c keek atɔ̈ kenë yïn paannhial, yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, abä miɔ̈c keek cï piɔ̈ndu paannhial. Yen akɛ̈n ke mïth cin Nhialic de rɛm, ŋɔ̈ɔ̈r cï ke ŋɔ̈ɔ̈r, ku kɔc bï bɛ̈n ë kecök, ee yïn ka nyic keek, yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Yen yïn cuk cɔɔl, tɔŋ mända kë thiekic në yïnɔm në yekööl. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈th abä luɔ̈i wɔɔk, yïn Nhialic de pïïr aa tïc. Në kuanden ca dɔ̈ŋ në pial ë guöp, ku wɔ bï lɔ në keek në pial ë guöp, agut cï thaar bï wɔ bɛ määr. Yïn bï wun ku man, abä ke thieei piny de aɣeer, ku abä ke miɔɔc cï piɔ̈ndu. Yïn buk leec, kääc de yïn piɔ̈u, Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Këriëëc Bɛ̈nydït, pial ëbɛ̈n ëbɛ̈n ënɔŋ yïn. Yïn cï jam ku wëi yen këriëëc ëbɛ̈n bäk lɔ ya kaar. Yen ka ye wɔ dhiëëthdu, yen ka ye wɔ kaar yïn Bɛ̈nydït. Në ye thaar cïn kënë ke lɛc ka dhuk yïn Bɛ̈nydït. Në luɔi ca looi, në mïth awuɔ̈kkun kë. Akɛ̈n ke yï cin, agut en cï wun ku man ke, bäk ca piɛl gup. Kɔc cï kek bɛ̈n bei ke gup kedhie, thäi në paanden, thäi në panɛ̈ɛ̈nden, yen ke pial guɔ̈p. Ku buk luɔi piɛth cït kënë ya looi, yïn Bɛ̈nydït ke wo la piɔ̈ɔ̈th yum. Ku yïn buk leec ku cïn luɔi wɔ Kërtho Bɛ̈nydït. Bɛ̈nydït ku lɔ̈ŋda. Të lɛc ku nyuɔɔth cuk duɔ̈k cï Nhialic de paan nhial ku piny. Yïn man cä kɔc ke cɔl riɛl. Yïn bɛ ku piny yïn Yecu Kërtho. Mïth awunku, man ë ke bï thiëëk në ëköölë. Në luɔidu lɛc ku cïn ka cï ke kaŋ ë duëër. Yïn cɔlku, ba thiɛɛi panɛ̈ɛ̈nden, ku thiɛɛi paanden, ku thiɛɛi kɔc cï guiir ëbɛ̈n, man yï cɔɔl në rinku. Ba keek thiɛɛi, agut cï thɛɛr bɔ̈ tueŋ, ba ke bɛ kony në yïn, yïn Yecu Kërtho. Kɔc ke paanden ë ke dhiëth keek, yïn Yecu Kërtho man ku wun, acuk ke kän yïn, ba ke thiɛɛi, ba ke bɛ kony ke thiɛɛi keek, kɔc kɔ̈k ëbɛ̈n ë kecin. Cï këdït yen buk lueel, thïn piny na wun ëtënɛ̈në, në thaadun ke guiir, yïn wɔ jaar, në rin wär yïn kedhie rin piɔ̈ɔ̈th ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Awädan tɔ̈ nhial. Rin ku abï ke ya riëëu. Cɔɔl cäŋ ku cɔk bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔl looi piny nɔm cït piny nhial. Ye wo miɔɔc në ye kööl ku ke ya cam. Ye wo pɔ̈l karɛc kɔc cï man ë wo kɔc karɛc wo pɔ̈l. Duɔl wo cie thïn, ye wo luɔ̈ŋ kërac. Cieŋ ë këdu, riɛɛr ë këdu, nuɔɔm ë këdu athɛɛr. Amin. Yïn cuk gam alɛɛc cï Nhialic de paannhial ku piny. Yïn Yakoba duciëŋ, ku ya biöör piɛth, ku ya duŋɔ̈ɔ̈r, ku ya dugën. Yïn lecku arëët ë kueerda, në ka mɛn cï kueer në ye yak looi Nhialic. Ee yïn ka kɔɔr, ba ke päl karɛcken, ku ba tuur cï ke bɛ̈i. Paan Dawut, Dawutku, në ba theek ke ka thiik, yïn Nhialic Yakoba ba cɔ̈k, päl wok ke karɛckuɔ. Päl wok ke karɛckuɔ yïn bï cieŋ. Ku ba ke kɔc thiik, ba ke kän thiik. Ba thiɛɛi ba lɔ̈ɔ̈ny ë keku. Ba ke ke lok thäny Nhialic. Mïth ka wuut ku cï ke la yiën kuanden. Acï ke yiën palɛɛrden ku dhiënden. Ku jɔ ya wut Junub Nhialic de pïïr. Në kuɛɛt kedhie yïn bï cieŋ. Acï guëër ye ba theek Nhialic. Kööl dhiëëth ke ka thiik yïn Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r. Ku yïn Yecu Kërtho yïn thiëëk, thiëëk ka la rɛ̈t Galili. Akë thɛɛc adhiëth ëbɛ̈n ku thiëëk, ayïn piɔ̈u kac, ku ayïn tɔ̈ kɔc ciɛɛl yiic. Ye Nhialic de paannhial, yïn cuk cɔɔl Bɛ̈nydït de dɔ̈ɔ̈r, ba ke kɔc ke päl karɛcken aye kɔc. Ku ke yïn jɔŋdït de yiëth yïn ka cɔɔl ku mɛn. Ba piɔ̈u kac në ke ka thiik, aa yïn wärken ka leer ku märken cï Yakoba rɛm, ku kuan tɔ̈ ɣeer ëbën, acuk kac ë yï cieŋ. Ku jɛ ya kuan cï bɛ̈n muk keek ke kou, ku palɛɛrden ëbën, ku palɛɛrden ë palɛɛr, ë kuan ëbën Nhialic yïn ë kuɛɛr Yecu Kërtho. Yen ka cï na dhiëëth ɣɔn paan de David. Yïn Nhialic ë kuat kuat, në kë cïn ë lueel wei acie Yakoba yen ba yïk, ke luɔi de kɔc yïk ke ya ciɛɛl. Ë kɔc ke ka ke wëër, në rin ku yïn Nhialic de pïïr, bï ke ben lɔ̈ŋ ke kɔc. Kɔc cï wëër kedhie ka ye kɔc, acï ke bï jäl rin, në kööl ciëën ke ka bä lɛc de gam ë yak ke lueel. Në kë piɛth cï tuɔl yïn Nhialic de kääc de piɔ̈u. Në ke kɔc cï jɔl ŋɛk gup në ye yɔu Nhialic. Kɔc cï bɛ̈n ë ŋany wääc kedhie akɛn ke bï yï cin. Ake bï bɛ̈n lɔ̈ŋ ë cï röt lueel, ku ye këdï looi, ku yan këdu ya looi. Akën kedhie aba ke looi. Ku ka cï ke cï ke cɔɔl ë ka wuurkuɔn, ka cï ke looi. Yen jɔŋdït de Nhialic, wo cï piny ke riääk, wo cï baai ke riääk. Akën acï wo cɔɔl ë rin ku Nhialic ke ka yeku ŋaŋ, ka ya kɔ̈ɔ̈c ë wo ciɛl yiic, ku yen ë wook athiɛɛi gök. Ke cï piny nɔm bï lëu në nyiɛɛi në wok gup. Cɔl jɔŋdït de wuur ke bï yiic. Ka cï piɔ̈u, ku ka cï ke bɛ̈ɛ̈i cï man de ba dheer. Ë kën ka tem kuny bï rin. Ee ka cï ke guiir Nhialic acuk ke gal yï cin bï ke ya malɛc. Ee pïu cï ke gɛm yï Nhialic de pïïr atɛ̈ɛ̈u ke ke yï cin. Acie bï ke kɔc gup, ee yïn ka ye kɔɔr ë keek. Ɣɔn cïn bial abuur, Kɔc ke diäk cï ke ŋol ke diäk acï ke bɛ̈n lëu. Yen bï ke bɛ̈n thïn, ku cïn ke juëc ke la ruɛɛtda aköl, ku kɔc bï keek lööm acuk kaŋ yï cïn Nhialic, ba ke wäälic athiɛɛidu, yïn Nhialic de pïïr, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ëda, looi cï piɔ̈ɔ̈thdu, ku cie këde raan. Ku cɔk kɔc bï thiɛɛi ëtënë, cɔk ŋɛk bï jäl ke bɔ̈ athiɛɛi de Nhialic, ku dï wɔ cä kɔ̈th në riëëthde thok, wɔ tɔ̈u bɛ̈ɛ̈i yiic, wɔ cath riëëthde, wɔ cath wakɔ̈u. Ye kɔc ku ŋɔ̈ɔ̈r jɔŋdïït abï ke ɣöt ke la yök, ka cï thiäŋ në athiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r. Ku jɔ dɔ̈ɔ̈r cï bï lɔ kënë ke mïthke. Thiëëc nhial awun wën muk ke ke döŋ ke Nhialic. Thiëëc thiëënden ëbën ku wunden ëbën Nhialic pïïr. Ka lɛ̈ɛ̈rden ëbën aye rɛu Nhialic ku ye yï diäk. Go cï röt kan yï cïn Nhialic ba puɔ̈l ë kärɛɛc an, mat bï röt lɔ̈ŋ. Ku mɛnhkuɔn cï lɔ̈ŋ ke piɔ̈ɔ̈th kedhie, miɛc ŋɛk acï cɔl cïn ë cɔɔl, ku yïn buk leec athɛɛr, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Nhialic jɔ wɔ rɛ̈ɛ̈r. Nhialic jɔ wɔ rɛ̈ɛ̈r. Athiɛɛi ë Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku nhiɛɛr ë Nhialic, ku man ë Jɔŋdït Lajik, abï aa tɔ̈ në wɔ athɛɛr. Amin. Amen. Amen. Thank you. Ayen, wɔ cï buk thök buk kɔn piny, ka bï bɛ̈n manë, an, ka cï buk. Kɔc buk ke lɔ, aa kɔc kuɔn ke ruɔi, ke we ye kɔc ke Duk. We cuk ke dɔm cin, ku raan bï jam, yen bï looi. Man ee cän bä. Ee cän, ke mïth ma tɔ̈u piny lei. Ee cän bä tɔ̈u raan. Ku diɛɛr mïth kuɔ, mïth kuɔ ke la ke DJ Garang, comment cï rɔm wɔ ka wunda wunda wɔ kuende Majok Mathematic Promotion, Grand Hope Media. Makër aca ruɔm nɔm ku la ŋɔɔr. Makër wunda Pariŋ aca ruɔm nɔm dudur ku la ŋɔɔr. Makër aca ruɔm nɔm ku la ŋɔɔr. Makër wunda Pariŋ aca ruɔm nɔm dudur ku la ŋɔɔr. Dhëŋ riar piny wadan rɛɛŋ ku jɔ Makuei, wun dït de thɛm ɛn ayïk, Pagun Makër bäny Panyara wec, wun dït acie jam lueth. Juëny ma bin ca lor nhiɛɛr piɔ̈n ɣɛɛr abï dhuëëŋ piath jik. Makër wun kai kɔm jal, kï jam nhiɛɛr wun dan Pariŋ acï raan ben wun da ye piɛth ke piɛth ku bï thany nɔm piny, ka cï wun de wa looi. Yïn ca leec walën de Makai Malual Rɛɛŋ, aku walën Deŋ Dɛ̈r Wei, Deŋ Kɔm Jak, Manyɔŋ Deŋ Gurɛ Jɔ. Ku Rɛɛŋ Apiɛn, Pariŋ wun dït dɛ̈r anhiar Jamal Ciëër wa ye nyin jɔ wek. Makër wun kai kɔm jal, kï jam nhiɛɛr wun dan Pariŋ acï raan ben wun da ye piɛth ke piɛth ku bï thany nɔm piny, ka cï wun de wa looi. Yïn ca leec walën de Makai Malual Rɛɛŋ, aku walën Deŋ Dɛ̈r Wei, Deŋ Kɔm Jak, Manyɔŋ Deŋ Gurɛ Jɔ. Ku Rɛɛŋ Apiɛn, Pariŋ wun dït dɛ̈r anhiar Jamal Ciëër wa ye nyin jɔ wek. Makër wun kai kɔm jal, kï jam nhiɛɛr wun dan Pariŋ acï raan ben wun da ye piɛth ke piɛth ku bï thany nɔm piny, ka cï wun de wa looi. Yïn ca leec walën de Makai Malual Rɛɛŋ, aku walën Deŋ Dɛ̈r Wei, Deŋ Kɔm Jak, Manyɔŋ Deŋ Gurɛ Jɔ. Ku Rɛɛŋ Apiɛn, Pariŋ wun dït dɛ̈r anhiar Jamal Ciëër wa ye nyin jɔ wek. Aɣeer ë buŋ ma wum dɔ̈ɔ̈r ma kɔɔr ë ware, ariau riau ma run diɛɛr de, mɔr ë wɛl ka piŋ wɔ ma wum aɣeer ë buŋ de, Makër ma kɔɔr ë ware, ariau riau ma run diɛɛr ka piŋ wɔ ma wum dɔ̈ɔ̈r mɔr ë ware, aɣeer ë buŋ de, Makër ma kɔɔr ë ware, ariau riau ma wum dɔ̈ɔ̈r de, mɔr ë wɛl ka piŋ wɔ ma wum dɔ̈ɔ̈r, aɣeer ë buŋ de, Makër ma kɔɔr ë wum dɔ̈ɔ̈r, ariau riau mɔr ë ware, ka piŋ wɔ ma wum dɔ̈ɔ̈r. Makër wun kai kɔm jal. Kï jam nhiɛɛr wun dan Pariŋ acï raan ben wun da ye piɛth ke piɛth ku bï thany nɔm piny, ka cï wun de wa looi. Yïn ca leec walën de Makai Malual Rɛɛŋ, aku walën Deŋ Dɛ̈r Wei, Deŋ Kɔm Jak, Manyɔŋ Deŋ Gurɛ Jɔ. Ku Rɛɛŋ Apiɛn, Pariŋ wun dït dɛ̈r anhiar Jamal Ciëër wa ye nyin jɔ wek. Makër wun kai kɔm jal, kï jam nhiɛɛr wun dan Pariŋ acï raan ben wun da ye piɛth ke piɛth ku bï thany nɔm piny, ka cï wun de wa looi. Yïn ca leec walën de Makai Malual Rɛɛŋ, aku walën Deŋ Dɛ̈r Wei, Deŋ Kɔm Jak, Manyɔŋ Deŋ Gurɛ Jɔ. Ku Rɛɛŋ Apiɛn, Pariŋ wun dït dɛ̈r anhiar Jamal Ciëër wa ye nyin jɔ wek. Makër wun kai kɔm jal, kï jam nhiɛɛr wun dan Pariŋ acï raan ben wun da ye piɛth ke piɛth ku bï thany nɔm piny, ka cï wun de wa looi. Yïn ca leec walën de Makai Malual Rɛɛŋ, aku walën Deŋ Dɛ̈r Wei, Deŋ Kɔm Jak, Manyɔŋ Deŋ Gurɛ Jɔ. Ku Rɛɛŋ Apiɛn, Pariŋ wun dït dɛ̈r anhiar Jamal Ciëër wa ye nyin jɔ wek. Makër aca ruɔm nɔm ku la ŋɔɔr. Makër wunda Pariŋ aca ruɔm nɔm dudur ku la ŋɔɔr. Makër aca ruɔm nɔm ku la ŋɔɔr. Makër wunda Pariŋ aca ruɔm nɔm dudur ku la ŋɔɔr. Dhëŋ riar piny wadan rɛɛŋ ku jɔ Makuei, wun dït de thɛm ɛn ayïk, Pagun Makër bäny Panyara wec, wun dït acie jam lueth. Juëny ma bin ca lor nhiɛɛr piɔ̈n ɣɛɛr abï dhuëëŋ piath jik. Makër wun kai kɔm jal, kï jam nhiɛɛr wun dan Pariŋ acï raan ben wun da ye piɛth ke piɛth ku bï thany nɔm piny, ka cï wun de wa looi. Yïn ca leec walën de Makai Malual Rɛɛŋ, aku walën Deŋ Dɛ̈r Wei, Deŋ Kɔm Jak, Manyɔŋ Deŋ Gurɛ Jɔ. Ku Rɛɛŋ Apiɛn, Pariŋ wun dït dɛ̈r anhiar Jamal Ciëër wa ye nyin jɔ wek. Makër wun kai kɔm jal, kï jam nhiɛɛr wun dan Pariŋ acï raan ben wun da ye piɛth ke piɛth ku bï thany nɔm piny, ka cï wun de wa looi. Yïn ca leec walën de Makai Malual Rɛɛŋ, aku walën Deŋ Dɛ̈r Wei, Deŋ Kɔm Jak, Manyɔŋ Deŋ Gurɛ Jɔ. Ku Rɛɛŋ Apiɛn, Pariŋ wun dït dɛ̈r anhiar Jamal Ciëër wa ye nyin jɔ wek. Makër wun kai kɔm jal, kï jam nhiɛɛr wun dan Pariŋ acï raan ben wun da ye piɛth ke piɛth ku bï thany nɔm piny, ka cï wun de wa looi. Yïn ca leec walën de Makai Malual Rɛɛŋ, aku walën Deŋ Dɛ̈r Wei, Deŋ Kɔm Jak, Manyɔŋ Deŋ Gurɛ Jɔ. Ku Rɛɛŋ Apiɛn, Pariŋ wun dït dɛ̈r anhiar Jamal Ciëër wa ye nyin jɔ wek. Aɣeer ë buŋde, ma umda, ker ma kɔɔr ë bare, ariau riau, ma rɛndiɛn de, ma dɔŋ bɛn ë jɔ piŋ wɔ, ma umda, aɣeer ë buŋde, bare, aker ma kɔɔr ë, ariau riau, bare, ka piŋ wɔ, ma umda, mɔr bare, aɣeer ë buŋde, aker ma kɔɔr ë, bare, ariau riau,